Sagudayan nga rot ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Anton nga napawalawan, Pader. Dear Manong Nemi, damo mi ti agnaed iti dayta nga barangay Manong Nemi, ta request ti kabagyak nga mapangko asikaswen ti sanggabasit nga daga wenno bengkag nga kukwada. Awang kanong amin ti bangas asikaso Manong Nemi ket deta ti gapunan no apay nga mapang kami sadyay tapno asikaswen mi dayta nga daga. Nagpakamu kami Manong Nemi iti asawak iti kapitan ti barangay inyam amum iti bagimi agraman iti talungan nakmi. Ket nagpagpakasipi nga nakwada nga tumulong da kuma no adda dagiti mayat nga agtrabaho tapno may patakder iti gagangay lang balay nga tay pagyanan mi nga sang kapamilya. Kinuyog na kam nga rut Manong Nemi ni kapitan ken may sa kagawad akin sektor iti dayta nga paset ti barangay agrama maten iti nalibtak nga barangay tanod da Manong Nemi ket napamakinita ti lugar. Adda titulo nga igamak Manong Nemi. Adda mat digiti mohon nga kinita mi kas mailana kas sagudayan iti titulo nga igaman mi. Manong Nemi, no kas kasanulayan ko na adda dakkel nga balay nga agbalin nga kasidgan nga karoba mi Manong Nemi. Kasta nga tinapasamak Manong Nemi, nagtitindulong kami nga nang patakder iti gagangay lang nga balay. Naramid Manong Nemi iti diding na ket sumagmanong tuon nga bloke sa amin mitlaing sinumento di tatarna sa ti panakadidingnan Manong Nemi ket playboard nagtawa mat ti temporaryo nga tawa at talo nga kwarto na may isang salas may isang kusina ket dirty kitchen. Talo lang nga aldaw Manong Nemi nalpasin ket kastaon iti panagyamyamang ko karigitay timulong kada kami ni kapitan Manong Nemi ken ti kagawad nga sektor agrama maten ti 5 nga membro ti tanod. Da kami Manong Nemi nagtitinulong. Thank you, kapitan. Apo kagawad. Ken kayo apo nga tanod nga timulong. Ket saan lang nga tulong no di ket timulong nga nagtrabaho. Ket kas nagsasaritan ta idi kapitan. Ito yung ti panakatandaan nyo. Ay, ore ka, na kami nga tandaan ng kagawad Kadyo. Ay, kagawad Simon. Kapitan, siya kayo Kadyo nga siya nga kapitan. Di ko lang tantanod, iti sweldoan. Di talungal daw. Kaya data sobranan kada ten sa ganam, akit mayab tayo matin atika. Pastor, mabendisyonan da ito'y balay. Mabindisyonan da iti agnaed ko nam, kapitan. Tati awan biyag na saan nga mabindisyonan. Nagkadi kasi siya kadi. Nagiti agnaed ti mabindisyonan saan nga di balay. Kasi na ba? Kapitan. Wala. Lusing. Halakay. Mangisagana ka nga dati ko. Pagsasanguan tayo. Wala. Pangrabi. So, awisan ta dagiti ko. Karuba tayo. Kapitan. Ket pumarti tayo. Padaraan tayo mata. Kagawad Simon. Kapitan. Da sakit tarakan mo kalig. At da mabalin kapitan. Dua. Kita. Siya ako natin makamong magbayad. Ay, kapitan, siyaklatan. Kaiso na nga damat basit balon mo yung kwarta. Ay, siyaklatan. Anton. At siyempre, laglagay pa yun to nga i-register nagan mo, nagan nyo, teko kwa tayo, registered barang inhibitan, RBI, kunada. Kagawad, sa kanot makamong mahalat nagan dan, tama ibanto yung maki-barangay dan, iti barangay tayo. Ag-transfer kanto mati di panagbutos mo, pare Anton, tapno, ito no agreele ka, da kanto nga, mangbutos ka niya. Salamat ng kagawad Simon. Huwag kapitan. Namnamay nyo rita. Manugta, nagyo ay. Talo.
Bale, mapangminto i-enroll kita. Dito naglulukat ti klase. Bari grade 6, grade 4, and grade 2. Di dati nga daga, nga doon nga lote, nga nakatiwang-wang iso ti ma-develop na ti pamayam. Pa-traktor ko kabinan. Oray ta masangwanan mo ti panagtutudo. Ket, siyempre, agmula kami. Tinaduma-duma klase ti mula. Nateng, ken program mitagtaraken ti tingwen. Dakto mangibaga at ori dua pares nga manok. Kuando may sa kawitan ken talo nga upa. Di unay no adot ti kawitan na umanay ta may sa kawitan ken ti adu nga upa tapno awan ti karibal ti may sa kawitan nga siya. Idi may saganan ti amin manunemi napang kami kaduwak ti asawak nga mapan mangimbitar iti agnaed iti dakkel a balay a karubag. Nalawat ti alubayan ta lakay. Wen. Kadumati kiti mula da. Wen. Mapayos laon o ni matatao. Kita madlugan da ni naka mano da banda da kotse baknang danya. Nagbaser kami manunemi iti dakkel no mentor. Talakastret kami at awang alad na. Manunemi lalaki tinangilukan. Kaba, ano masapol yun? Akapsat. Di na kawawagan ti kapsat na saan tang agkapsat. Kaya ko lang mga ipakamu ka na kayo nga dito na ipatakder nga balay ket dakam ti nag siyak ni Anton sumot ni Lusing asawa ada talo nga ubing penganak mi awang bibiyan ko abay salsalud sulat sir nabimbidas pa nga sir ti awag mo kanya wano Don Marco may sak nga Don Don Marco umay kam lang pa kamo nga karuba na kami. Langaw ti madi. Imay kay nakikaruba. Nga siyak ti tao nga jak kayat at karuba na. Di mo makita nga adayot yan, di kita karuba. Si kalat imasadeg. Tanya ti kayo mo sawan. Dagati kasinsing ko dati nagdiswan ti daga balay mi. Yaw, bibiyam ko kita, tagsalsalsudin. Hangko ako ka dati at damat muhon. Uwan sir, Don Marco. Kahit gabot na nakatiwang-wang na talaga, kahit kung kahit tikasinsing ko, nga agyang kam dito, ita asikasuwa may talaga, sayang nakatawang-yang. Kita niya taramidam, gitara-tanga-tanga. Huwag ka lang agtarakan ti baboy, ha? Ay, kung agtarakan ti baboy. Manok, siguro, sa kalding, ay. Baka, agmula kam kadagiti fruit trees, ken nothing. Kinawa ng bibiyang ko noon taramidam. Wisan da kay kuma, Don Marco, kraman ti pamilyang ta, hintay pagsasangwan na ti pagpaalami, ti panakabless. Kaya, saan nag-umat atender ti anyaman na pasken iti karubak? Tahanak ba gay ayab? Kadig iti karubak, nung ta kami pasken na. Ay, kasjay. Sige. Kam nga roden, Don Marco. Hello, Donya. Asawa yo? Alangan mo't nga kabit ko? Ay, di ko mapastrikin ni Daya, honey. May ko mapastrikin kita. Da kami, ma'am, da kami mag-asawad Anton ken Lusing, at kami ti agnaed iti karuba yung kawet akdar kang balay. Ay, kasta. Datalungan nak ning ubing pay. Ay, kasta ya. Imimbitaran kayo kung mga rod nga, may kaya. Pagramanan tayo ti panagpaalami. Nagpartikam ti duwa kalding. Ay, ako, ang bibiyak ko. Tinasya at latan, Anton Lusing, may katulatan mangiyagan. Ya? Dasak umamangawat. Hanyong ipampasinan ti asawa ket medyo ada high blood na. Inagman na suro kasta siga. Kala po ano kayo?
Manong nemi nagawid kami nga rodin. Nadanon min manong nemi ni kapitan, kiti kagawad, tanod, dumaduman ti inom, ken pulutan. Sabi, nagbayag kayo, danton. Kapitan, ah, dati-dati ka din nga amoy ugali ni Don Marco. Igawid ka kumaita, yung nakadayo kay matren. Yung bunak tinagam ko, mabalinti nagpinusta ka doon ako na karigdi kagawad ko ng tanod. Hana may imbitaran idala. Kahit gusto, hanyo ni imbitaran ida? Sorry, kapitan yung mabaling ko kunain nga, saan nga na siya ti ugali ni Don Marco? Ito mo, ada medyo, ano to ko na ako, ada medyo liklikap. Sangga di nga tinasya at kapitan ka, no adda digitay agendag iti lugar tayo nga di daambot makikaruba, masapo lang maganda ina nga nasken makikaruba da. Inaramid mo raitan, Anton, inaramid min. Yung mga babain data nga Don Marco. Diyan mo ata, habi nga Don Marco, ti awag mo kingkwana. Isot imbaga na eh. Don Marco ko nung kanya ko. Di asawa na ate kabaliktad. No, Ruan. Di asawa na kabaliktad. Di asawa na ate amo na nukat yung may makimit-meeting, no at the barangay assembly, o no at the maayaman di bumarag, head of the families. Ngayon di asawa na nga talaga, di ba? Diyan mo. Nagpas ganda. Di kita lang nakakutse. Iti ayabanda. Handa nga ayabanda kiti kabarangayan da. Takam kumapay akong opisyalis da. So kung nakariti tanod ko, gabot na medyo naiputputong na ito yung balay da. Saan kayo mapa nagrunundas dyan. Babang na ito taong kooperasyon da. Data ko makit mananako nga mang sirik kadakwada tapno da pagnakman da kung kunak no da dumangin ibabawik medla tata maditi agi dawat iti madi ama pasama. Rinog yan mi nga roden iti asawak manong nemi nga dinevelop. Dahil nga daga kalbasan nga na traktor manong nemi binigay-bigay mi. Pinalawlawan mi manong nemi kada kitay mula nga kayo, mangga, abokado, chiko, ken guapol manong nemi. Samaten nga adamat lugar nga yan kita ni mula nga marunggay, alukon, pias ken katuday. Sa baling ng met manong nemi dagiti na iplastaran nga napagmulaan iti tarong, sili, kamatis, dagiti bungaw, dagiti kalatkat, dagiti karayam, karabasa, pipino, kanda dumapay. Imbag dadaasideg manong nemi nga kusukus nga tay imbagami pay laeng nga usaran mi. Sakam to maagparami iti bukod nga kusukos. Naging gangan dimtengan ti panag-enroll manong nemi. Napamin in-enroll, digit anak mi iti eskwela nga adamat lang iti dayta nga barangay. Dinteng ti pa nagtutudo anong nemi limapsat digiti mula mi. Kapag tatudon ti bangbiag. Kita umitisam kami ta mga rugin ngagsabi. Aldaw ti Sabado manong nemi idita simangat kami nga agasawa ta napudot. Idita nagitak manong nemi nga stauna ti taray digiti anak mi. Nga naggapo iti arubayan ti karuba mi nga dakkel nga balay. Abay. Pang, agbaturay diyan nga lakay. Sino nga lakay? Ni Don Marco. Napangkam na iti arubayan da nga. Agay ayam kat siyamutin. Binugtak na kami nga binato. Bagtasaan kami nga napuntaan. Diyon. Dang. Away matakas diyan. Aramid na diyan nga lakay. Don Marco. Sabi nga, inubrayo nga amin. Kapag sa sadya, tinalawang nga mabalim yung pag-ayaman, sadya kami nga nag-ayam.
Ano nga iayang? Medyo nagsukay-sukay kami ha. Sabi kami nagsukay-sukay kayo kat sa ating arubayan na dyan. Mat kami arubayan tayo kung bali may pagkayayaman na mula amat amin. Adamat mabali niyo pagkayayaman dito balay. Di ko nagtibalay. Kaya't bingmata, kaya ayam ti daga, ti darat. Saan yung tutulitan niya? Nalukok kita nga lakay. Di palang marbat na balay da. John, madireta. Sabi ko naman ti kasta. Ora di kita anak da. Kumis ko silap da. Hanggang mapatid dyan. Saan yung nga arubayan? Wala nga arubayan, mabaling nga pagkayayaman. Ngayon sa bali mat akin arubayan. Api nga sa dyan, nung pangkagayayam sa dyan tatang. Diyan siya dyan kasi nga balay. Tama kaya ayam kam karagiti padaming ubing jay. Ang damat nga parit. Wala tao mat ubing dadta. Pabarito, babalasitang kada pabaro. Kung babala asangan na kita anak da. Api nagalos ti ugali ta tatang. Kaputabak nang da. Kanda ko rapay tayo bayang. Tapos sa padasik tong iasidik ti bagik kadakwada. Kabarbareng no pati da kayo kita asidik matirik nada. Ay lakay, saan langin. Kan nga kumarte aramido. Padasan tayo nga kwa. Padiguan ida. Kat padiguan damat ida. Kasi lang di nagpaala tayo. Na ba? Natitimbaga di asawa di doon. Nga mga alakalatan ta o may nakamlat ta ikanin ko na kita inawat naman. Baka nung saan nga nga dahil asawa na. Baka isod ng ibos. Kunam kindi pinulutan na di kilawin. Kada mapamakano kagpatpadi ko. Okay. Dahil babae iti mga awat. Namjak pinapadasan nga di lalaki ni Don Marco. Iti nang itadak. Iti yan nang ilukat tiri daw. Padasam tuman nga sudikan. Wala siya ito mapamangtid. Ito na no. Anakan ti maluto ito pangrabyan tayo. Mabalin sa ating pamorte tinahidi o manog itan. Patsin tayo tayo isa. Natay kwa. Na loko nga gitlog. Tuktukan na itlog na. Sige. Nung tuktukan na itlog na, parche mo. Tayo dapat padiguan nila. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi pag-isumit nga dan mulad as abunga. Dagiti papayami. Tinulang, native nga manok, manong nemi, naikandi papaya. Ito, dungot inted ko ang ramananda. Tapi nagbalin asawak manong nemi nga duwa nga manok iti pinartina. Napana ko na, nagdurbela. Ni Don Marco manong nemi tinangilukan. Abay, di ba sabi mo? Don Marco, pangramanan nyo dito'y tinulang nga native nga manok nga nalaukan iti bunga ti papaya mi. Di pa ganun na ita. Sinug ko lang umay kagpadi ko. Dati mat nguming ka magpadpadi ko, Don Marco. Sino lang di ay asawam ti mga wawat, ni bakit ko ti mga magdad. Kadsiyak itat lapatangam. Ibagam ka na di asawam, nga saan ngumumay. Tapay, Don Marco, di ko pa naramanan, di kinipadpadi ko. Ay, awan ba, sabulong siya, damdaman ko na kapagkapot, may dasar, di lamisaan. Basta, may dasar, kanak, diyak tayo salut-sudan, nagkapot na. Hala, puno na kon. Don Marco, mabalimat nga makisarita kayo iti nasayaan. Sabi ko mga isuro na. Ha? Sige. Nakarode, Don Marco. Kaya, Loy! Apay yan, Don Marco. Ibagam ka nagit anak mo. Nga saan dang umayagay, ayam iterubahin eh. Naminsan damad lang inaramin. Isungar ka kunak. Hamangan numaulit da. Hamangan numapatangak nga mabatoy da. Saan yung adangran da, Don Marco, ano madangran yung da agad. Siyempre, ada sungsung-batan. Ayan nga sungsung-batan. Arubayon ko dito. Kaya mabaling ko ang bagang umay dagtakaw.
Nalamagunay. Paunay mati nagalas nga ugali mo, Don Marco. Ano ka magbibiyang, ha? Niso dahil ito kahit ko. Hanto nga sa siguro maulit kung may kapay. Lahat mo mga nawan. Ito na minsan manunay mi nga nimbitarak ni Kapitan. Nagramang mata na kiti kagawad na. Kaya na kiti tanod, kaya nadungpay. Ta nag-birthday manong name tinauding anak mi. Pimarti kami ta. Ti kalding, yan tangin, kaya nakapaado kami matin. Kaya native na manok. Sa napan nagimatang asawa kiti lamas, tapno, damat makuna nga lamas. Tilapia, daag, palta. Ti karne ket manok lang, ano, ken kalding. Eta. Nagiinom kami. Kapitan. Talagang ang sakit agbalbaliw ni Don Marco. Padpadigom mi pa ila, no di asawa na ti mga awaten na. Na minsan nga siya tinapan, nagpartiyak nga tinedog nga manok, Kapitan. Pinagpabaylan na. Tsak masapul di kita. Na minsan nga napan nagayayam di kita anak mi, ijaro bayan da. Napan na binutubato ida, nga binugbugkawan, ibang taon na natamaan ka na kwada. Abal na ta ka, Anton. Agnakim tulatan ita. Kasi anong tungot at pagnakman na. Pampanunutang nga ron. O dumtang tulatan. Ora di kita anak nakit ko ha. Suplada da. Dapat nga lumabas kami bahay, kung nato kumakit ha. Ibag ana di bakit? Di asawa ni Lakay Marco. So dahil dyan na siya. So nga ko nak nga umayo mat adendar no kano adda assembly meeting, mat adendar no adda mapaya maiban na kiti head. So na. Nagitay family heads. Kaya no kampanya no adda election, Kapitan, mapapakay bata. Mapan kami, saan nga data Lakay Marcot kasaritan. Masarang mi, masagang mi, anong usan miya? Sa una, awan respeto na, pada na nga tao. O rin mo ng opisyal di barangay. Kapitan, anak ko na. Boy. Tun ka anong nga agnakim data. Ngim ka po manong name tadigitay manok min ta imadut manok min. Mapandaman agkaray-kay na ta paset pero bayan da. Kit makitak no ko ang bugbugtakin na da kata bat-batun na ito. Hey! Anton! Abi ka dito, Marco. Adi ko maipupok di kita manok mo. Umanda to karay-kay. Huwag karbagan na to'y. Kas kada kita anak mo, huwag karbagan na may kaam to'y. Kas ba't gadi manok mo, huwag karbagan na may karay-kay dito'y. Ti manok, Don Marco, kita masapol mga bulusan, tap no mapandang karod agkaray-kay kaninda. Iso nga rin anak, sa mong ipabaon ita dito'y. Awang kumat nga bagbaga sa doon pagkaray-kayan da. Ala, adam di kita mulam, sa mga ipalubos mo, umanda to, di kita manok mo. Kinam di kita manok mi. Nakapupok na. Iso ang pupok mo, di kita manok mo. Gurot ka, tapno malati problema. Panahon na siguro, tapno agalad kami. Data ko mamati bagak, Don Marco. No saan nga kami, timuna agalad. Dakilat na karoon, ti agalad. Tapno di kasta, ket pulos na saan kaming na makastrek. Ken hani na makastrek pa dita, dagiti manok mi. Kinagpay sumano. Hindi may isang aldaw, nakadado di kita tao. Ni, irasdan sa amatin nga paaladan ti aglawlaw. Aras nga talaga. Gabutanay. Talo nga laal daw. Mano nga katuon. Sos, nagngato nga pader. Paon, hindi pa nagpampanunod na gito yung agasawa. Hoy, hamoy ramarami di babae.
Diya lalakay, nilakay doon na walang Marco. Ito na siya, di ba? Nakangat nga ito ni. Sos. Sa awamad gate na nito. Yan ti gate da. Kada diya. Diya bakrang di balay da. Diya ti pagruwaran na ti kotse da. Lugan da pagsarkan. Sambat ka na makitkita di balay. Nangat nga tumatin da ba? Pader. Ngayon di balay. Amot ha. Nuadakat adayo. Dati mo kami ti asid na kita ni. Kita ni makita. Yeah po. Orod maawayad adoy maaputa daging ganid ket maging ganid ta bader. Ket matupakan di balay tayo di awan eh. Apay met ngamin nga paigid dadto pagpagisumod dati muhon. Wala ta ipating nga ta kung dati balay ta ko ma. Kagangi paigid ta tapno kasta ket nalimpya dati pagguan ta. Pagaramidan ta ti pagmulaan ta. Mabalil na ko maiyakar ti balay. Awang pa yan ti agkapot nga angit ti abagatan. At nga tumat na ti pader. Saan mo nga problema anin deta. Talaga nga di na kaya ti pakibiyangan na handa kayo ta makitkita ta tao ta nakuramay tayo lang. Nga ron. Agsukso kayo ta lang ti naga. Manong nemi adon dagiti umay nga komersyante nga kang kadigitay harveston mi nga nateg. Kang runana manong nemi ganan dagiti papaya ang sipud ta nakamula kam ti adu nga papaya nga adot pa nagbungbungan akin darak. Medyo sagsagawiso akmet ha. Nga mangitid kini bakat datoy paglakwan mi manong. Nadamanin ornong ta. Ano pa usaran ta? Kinadapay lang iti elementary di kita ta. Ano nga talakay no ka? Ikalkalawat rin balay. Kalkalawat ha? Pa-extension ng tangang padaya. O rin mga ramid ka lang di ko ha. Ilawlawat rin salas sa ta mangnayon ti 2 kwarto. Pangusaram karot kayo 2 kwarto. Kit, lagi pa nga may mesat kwarto na kiti 2 ka lalaking anak ta. Hindi pag sinantay dan sa radyo may isa, baling nga guest room. Siya, makisaritak to ti mabaling nga mangubra. Idi manong nemi tadamang nagbi na pigsa at tugtug wano tukar music iti labas ti pader. Dan sakit pasken derita. Woy, nakitak na kita sa sarong akot siya nga simbrak hindi gate da. Ita pasken da. Kahit mo sawan, dilang ayaban da, kita da kotse na. Hindi ka na pa, dadapak na nga. Di da pa ayaban ni kapitan. Wano na kita barangay official ko ma. Kasta da nga no, di damot makibarangay, di damot makikaruba. Daman kasta nga tao ay sakit makin nakangat-ngato nga pader. Naging gang iti maysa manunemi nga parbangon nakariingak diya ka mo no apay nga nakariingak gapo nga tatama kay isbuak ka. Iti rumuharak manunemi ta sa anggo sa anak anapan iti CR iti ruwar iti sango ti balay manunemi tinapana. Iti makakita iti nakaranranyag nga da iti aggapo iti labas ti pader. Ni, sos, uram da ita Uram nagpaiso. Uram tinakil nga balay da Don Marco. Nabanak ti panakagate da manunemi ti bandanat abagatan ket si Miripak. Iti baet iti landok ti gate kadagpaiso maururam. Agi ikis da manong naming agpapaarayat bombero kunada. Manong nami si Miri paklata ket makita nga da iti ruwar dagiti pamilya.
Di kita agasawa ken talungan nakda. Lagi dapat igawan da ka cellphone. Tawagan to tawag da nga ta tiya bombero. Dimdeng nagpeso manong name dagiti bombero ngem gapo iti kanghato tiya pader. Uray ka sa dugdog ti hos. Napang sib da kamo ti oram awan. Awan tinaaramad dagiti ko. Loktan diti gate tapno sumrek dagiti bombero ngem hamet nga umanay. Nagsipot ta di gate dakit ko. Hanga diretso di lantok no diket. Hanga makastrek talaga di bombero. Manong nimi. Dimma po nga namin pinsan ti balay. Naeraman di kiti lugan. Naeraman kanupay di kiti napapatig nga papeles. Sigun ti may sa kada kiti kagawad ni kagawad da Simon manong nimi. Ngayon may ti balay. Mga doon. Uy, kagawad. Yan na pasama di da bangir. Itilabas ti pader. Kit nag-imbestigar da. Kit ana. At punti uram. Waya. Kuryente. Ada natin na baybayan da nga kwa. Kaya mo, sikun kada kwa da kit duwan sang aldaw. Duwang aldaw, duwang arabi nga agan antara jay electric pan. Electric pan ko nakta. So nag-udang kano ti puro. Uram. Ori no, tinanano ka na kita hiya. Tatawad ta. Di kita kasawa kang taluan nakta. Di lang magbagita ka no. Tinaisalakan da. Da kiti lugan, da kiti alikaman, nagkakangina. Da kiti alahas. Malinda ka no pa lang. O sarap na, da kiti alahas daw. Ori no. Kit. Arwating na rin. Kaya pa naman, no, sa dinutin na nangalan ng kapitan, na kita intend na nga, use clothes, na mabalinda pagsukatan. Kaya doon ko da, water supply da. Kit ko nauram pa ito, plastic ni. Diya makina di motor da. Makina di motor. Di danum. Diya motor diya danum. Nauram pa balbaliawan da ang kan iti makina. Tapno da aramatin da nga danum. Kitam kadlayan nga kagawad. Abag kanito. Namin pinsan nga. Dimma po. Tatangat-tamat ka na. Pangrugyan ti pagdakmandan. Pagdakman ni Don Marco. Baka Don Marco kanong nakawagan ni Don. Ano nga Don? Una nga madunga tamat deposito a kwarta di bangko. Baka no adda kwarta da walay da. Pagkabasit lang. Ada dot kwarta da ti bangko. Sabagay. Iti may sangal daw manunimi nga panaggapumi iti asawak iti bangkag. Makitkitak manunimi. Dagiti agasawa. Nasla isudat mangururay kada kan. Awan dagiti anak may manunimi tanapanda nagbasa. Ay, dakayo gaya. Don Marco. Don Isabel. Saan ko nga wawagan ti Don? Anton. Marco ko namlatan. Mayat man ito ti panagsaom. Don Marco. Ay may kami tapno. Dumawat kami ti dispensar. Dumawat ako ng lakay. Nagbalinak ka na siya at kadakwada. Si kamit laing kahit kasto. Dumawat ti pamakawan niyo. Pang-dispensar. Agad, dumawat ti dito unag Taore no nanumulang ti ayam ni hakit. Dumawat kayo. Ore ta medyo
pinalawa minta da extension ng 5 salas ken na da 2 kwarto nga bakante. Nagdatangar tiran tami, Anton. Kino na manunemi ni Marco idita mapastrek mi ida ken pinapinagtugaw mi ida. Napamit ng isa ka na manunemi ti asawak ti mabalin nga meriendaan o palamis ng templa ti juice manunemi. Ta hami kayat iti soft drinks dito natin yun onay mi kadagitan na kami. Gapot ta maka-juice kami. So nga hanggang nagkukuk ta maka-juice kami. Ken, tapay lang natin ko, lining tang saba. Ta dumot ti mula mi nga saba. So piti kadual may sa ilaklakom nga. Anan no sandre ito pasang merienda tayo. Kabsat. Diyos ken abon imas na to bunga ti saba mi. Daki merienda kami matan na. Uno nagmerienda kami matan kanya bakit. Oren no naka-insure dito balayo. Marco. Mang Marco. Damat sa nga pasit. E matutpukaw mi. Tinamayin pinsa na pukaw mi nga balay. Dagiti lugan mi. Dagiti appliances mi. Ang balita, adamot kwartayo ti bangko. Ada kwartayo ti bangko. Ngayon, kaduan na nga. No, da sumrek. Malunto ang bulan sa amin tumapan ng deposito. Tabasin mo lang ti interest ti bangko. Kahit yung asawan, ada na iramang nga kwarta. Ada, salang peso, US dollars. Ada kilapo ka. Wala, kastalaan ti biyag. Absat. Dito ka awan petid. Pagdagusan mi. Kabayatan nga. Balbalo nga mga parakter kam di balay. Daman, 2 kwarto ti ka bakante. Di may kapelan dito eh. Kahit no panangan, agkakaluto tayo pelag nalawa mo dila mi saan mi. Kung saan kahit hante kagagidan amin nga mangan. Dakam ti muna, dakit sumano kasi ay, mamayin tayo. Nikad, dito ka mga rod. Tadya may sa kwarto, pagi may agasawa. Diya may sa kwarto, ananusan dito anak mi. Kawan, ipikadasan. Anton, no siya sino ka pa nga. Sanga na siya ati, panakilangin mi. Sikapit makatulong ka na kami. Anat serbin at pa nagkakaroba. Kasta nagkakaroba at titinulong, Mang Marco. So, ang pagdanakan nyo. Unggayam, lusing, bakit? Kumita kanto ka rin kita, mabalin nga, arwatin nga, ito ka nakwada. Sa bagay ko namat ka din ni Kapitan nga, nagpanawagan sa sino na kita at arwatin nga, andan mo sa rin, kada doon kita nagtitinulong nga kakabarangay nga nang titidurasyon nga Jesus clothes kanda tumapay. Kang runa na unay kada kayo, Anton, lusing. Gabuta da kayo ti kasidgan nga karuba. Kanda kayo tinakasay siya ata karuba. Itiligudan nga saan kami nga nagbalingan siya. Manong name dito idardo nga nagyan, dito idapay layag nga temporary nga nagyan, again nakikabalay, nga da kami ti paggabuan pay layag manong name iti Kananda, aging nga inikatdan ti pader. Dinipug damat lang ti pader, nga nang baet iti balay mi ken ti balayda. Nakaparagdar damat lang ti sabali nga balay nga san unay nga dakkel manong name. Ket nasayat dan nga makikaruba.
taawanan ti pader, iti nagbaitan, ti balay mi ken ti balay da, ken awanan pader, nga nagbaitan, tikat kinatao da, ken kinatao mi. Napakumbaban, ni Marco Manunemi, amunan ti makitao, amunan ti makikaruba. Nagtultuloy ti kaddami ditoy Manunemi, ket nagtultuloy iti na progreso nga panagpa-develop mi ti bangkag, nga naitad kada kami, ket babayad iti dayta, isut nagkapuan Manunemi, ti pinagridwar, dagiti talulungan nakmi. Kada dami ng trabaho da, Manunemi, ngayon nagtultuloy na tating kampa nga asikaso iti bangkag, panagmulat nateng, fruit trees, ken panagtaraken. Ito nga ron, ti pagkasalitahak, Manunemi, ken thank you, itilaing mo nga nang ibasa, sabi ko matad namat na ibatik nga adal, liwliwak ken pagsermingan ti bihag. Ito nga dagyaman nga pagaya mo, Anton. Thank you, Anton. Thank you, magkaragiti nagbuya.